Betulkah pandangan seorang ustaz? Kepada ustaz dikirim video tersebut. Tak perlulah ustaz sebutkan nama ustaz tersebut. Yang penting, kata beliau dalam video tersebut, kalau ini Al-Quran, haram hukumnya meletakkan sesuatu di atas Al-Quran. Al-Quran ditindih dengan sesuatu. Sama ada sesuatu itu kacamata haram, atau sesuatu itu remote control haram, atau sesuatu itu handphone haram. Ustaz ditanya, apakah betul pandangan seperti itu, Pak Ustaz? Jawaban Ustaz tidak setuju dengan pandangan itu. Dengan mudah mengharamkan sesuatu yang tak ada dalilnya. Walaupun kita semua tahu, kita wajib menghormati Al-Quran. Cuma sebagai adab, sebaiknya janganlah letak sesuatu di atas Al-Quran. Tapi sampai menghukumkan haram, haram, haram. Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Tapi majoriti ulama mengatakan dalam bab adab terhadap Al-Quran, sebaiknya dia diletakkan di tempat yang tinggi. Itu sebabnya Al-Quran selalu kita junjung. Sebaiknya jangan letakkan sesuatu bukan dengan mengatakan haram. Haram kan itu maknanya berdosa. Kalau sekedar sebaiknya jangan letak sesuatu, benda lain, termasuk buku lain di atas Al-Quran. Sebab Quran ini kalamullah yang paling mulia. Ustaz teringat kata-kata salafus salih. Orang yang berpendapat atau yang mengatakan pendapat dia saja yang betul tanpa meraihkan pendapat yang lain, mereka bukan orang yang alim. Kata-kata salafus salih, Ustaz masih ingat lagi. Man lam ya'rif ikhtilafal fuqaha falaysa bifaqih. Man lam ya'rif ikhtilafal fuqaha falaysa bifaqih. Siapa yang tidak mengetahui perbezaan pendapat dari kalangan ulama fiqh, maka dia bukan ulama fiqh. Falaysa bifaqih. Itu sebabnya Ustaz sungguh beruntung ketika master dulu belajar di fakulti Fiqhul Muqarin, perbandingan ilmu fiqh. Jadi setiap pandangan itu kita kaji dalilnya, kemudian kita kaji pendapat Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, kemudian tarjih mana pendapat yang lebih kuat bersama dalil-dalilnya. Oleh sebab itu, mengapa pendekatan Ustaz selalu fleksibel, menghormati pendapat orang lain, tidak mendakwa pendapat kita sendiri saja yang betul. Apalagi kalau kita lihat imam-imam mazhab yang 4. Mereka tidak dengan mudah mengharamkan sesuatu. Mereka selalu gunakan bahasa yang halus. Saya tidak sependapat dengan pandangan itu. Menurut pandangan saya, ini adalah lebih afdal. Lihat cantiknya bahasa mereka. Tidak sebagaimana kadang-kadang kita lihat sikap setengah-setengah ustaz pada akhir zaman. Haram, haram, haram. Ingat selalu kata-kata salafus salih. Man lam ya'rif ikhtilafal fuqaha laisa bifaqih.
Orang yang tidak mengetahui perbedaan pandangan ahli-ahli fiqh, dia bukan ahli fiqh. Pandangan yang kedua. Pak Ustaz, sah tak jual beli apabila bersyarat? Kita jual sesuatu kepada seseorang, tapi kita beri syarat. Sah tak jual beli tersebut? Hadirin dan hadirat, dalam hal ini para ulama berbeza pendapat. Jadi perbezaan pendapat ini kita perlu tahu. Sebagai contoh umpamanya, Pak Ustaz, bila orang itu salah dalam bacaan Al-Fatihah, apakah batal salatnya, dia perlu qada? Orang yang tahu perbezaan pandangan fuqaha, dia akan jawab, kesalahan itu terbagi dua. Ada namanya kesalahan jali, ada dinamakan kesalahan khafi. Kesalahan khafi yaitu kesalahan yang ringan yang tidaklah sampai merubah makna Al-Fatihah, sahnya salat. Salatnya sah. Umpamanya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sepatutnya dia baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu kesalahan kecil namanya. Kesalahan ringan. Dia tidak merubah makna. Tapi kesalahan besar, siratal ladzina an'amtu alaihim. An'amta menjadi an'amtu. Orang-orang yang berada di jalan yang lurus itu ialah orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. An'amta, engkau beri mereka nikmat. Lalu kita baca an'amtu alaihim. Orang yang berada di atas siratal mustaqim ialah orang-orang yang aku telah beri mereka nikmat. Itu dah merubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Oleh sebab itu bila dibaca tanpa sabdu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makna yak tanpa sabdu, cahaya matahari. Bila itu yang dibaca, dia merubah makna dan boleh membawa syirik. Iyyaka na'budu, cahaya matahari sajalah yang kami sembah. Dan kepada cahaya matahari kami mohon pertolongan. Itu namanya kekhilafan jali. Macam itu. Kita tahu perbezaan, baru kita jelaskan. Nah, sama halnya dengan jual beli bersyarat. Jual beli bersyarat ini ada boleh dan ada tak boleh. Umpamanya kita jual rumah kita sebelah rumah anak kita. Rumah kita kita jual. Kepada pembeli kita katakan, saya jual rumahmu, tapi tolong ya tengok-tengoklah rumah anak saya sebelah. Lebih-lebih lagi kalau dia sedang musafir, rumahnya kosong. Tolong tengok-tengoklah ya. Yang macam itu tak jadi masyarakat. Yang macam itu tak ada masalah. Hanya minta tolong. Tetapi bila syaratnya itu boleh bercanggah dengan makna jual beli, tidak sah. Umpamanya apa? Saya jual rumah ini pada awak, tapi dengan syarat, awak tidak boleh jual pada orang lain. Dalam Islam, sesuatu yang sudah dibeli, lengkap ijab kabul jual beli,
lengkap dengan bayarannya sesuai dengan persetujuan. Bila dah berpindah, dah dibeli, dia jadi hak milik. Dia tidak buat apa saja, dia tidak tinggal ke, dia tidak hadiahkan pada seorang ke, dia tidak jual pada orang lain ke, itu hak dia. Oleh sebab itu, bila disyaratkan, aku jual rumah ini, tapi dengan syarat awak tak boleh jual pada orang lain, itu melanggar ketentuan jual beli, dan jual beli macam itu tidak sah. Itu jawapan singkat dari Ustaz. Pak Ustaz, apakah hukum ucapan salam sahabat syurgaku? Assalamualaikum sahabat, sahabat syurgaku. Kita panggil kawan kita yang baik itu sebagai sahabat syurga. Boleh tak Ustaz kita sebut seperti itu? Hadirin dan hadirat, para ulama tahu Ustaz, berdasarkan pembacaan Ustaz, menentukan seseorang itu masuk syurga tak boleh. Tapi mendoakan boleh. Sebagai contoh umpamanya, Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Seorang sahabat yang bernama Osman bin Maz'un. Osman bin Maz'un ini adalah orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, orang pertama muhajirin yang meninggal dunia di Madinah, yang dikebumikan di Baqi'. Namanya Osman bin Maz'un. Pada hari kewafatan beliau, datanglah Nabi, para sahabat dan sahabiat, sahabat wanita dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu laki-laki, sahabiat itu wanita. Seorang sahabiat yang bernama Ummul Ala. Ummul Ala. Namanya Ummul Ala. Begitu sampai di depan jenazah Osman bin Maz'un, beliau memuji, bahagia sungguh engkau, hei Osman bin Maz'un, karena engkau banyak salat, banyak puasa, banyak sedekah. Tempatmu adalah syurga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengar. Nabi bertanya kepada Ummul Ala, wahai Ummul Ala, dari mana kau tahu dia menjadi ahli syurga? Ya Rasulullah, sebagaimana kita lihat seharian, dia orang yang sangat taat, beramal saleh. Siapa lagi yang Allah akan muliakan kalau tidak orang seperti ini? Niatnya baik, tapi dia mengatakan anta min ahlil jannah. Apa kata Nabi? Wahai Ummul Ala, aku ini seorang Nabi. Aku seorang Rasul. Aku tidak tahu dia akan jadi penghuni syurga atau penghuni neraka. Kalau engkau mengetahui, sedangkan aku tak tahu. Sejak daripada itu Ummul Ala menyesal. Demi Allah, ya Rasulullah, setelah hari ini, aku tidak akan rekmen siapapun orang yang meninggal dunia. Itu apabila kita mengatakan seseorang itu pasti masuk syurga. Itu tak boleh.
Walau banyak macam manapun amalnya. Sebab memasukkan orang ke dalam syurga itu adalah berkat rahmat Allah, bukan karena amal seseorang. Sebagaimana sabda Nabi, tidaklah sekali-kali amalmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Kalau sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Nabi jawab, wala ana. Bukan amalanku yang memasukkan aku ke dalam syurga, kecuali rahmat Allah. Nabi kata kecuali rahmat Allah. Itu sebabnya untuk pengetahuan semua, ulama akidah tidak begitu setuju dengan istilah almarhum. Almarhum si anu. Almarhum Abdullah Yasin. Ulama akidah tidak begitu setuju. Sebab almarhum itu confirm mendapat rahmat Allah. Nah kalau begitu, istilah mana yang lebih tepat Pak Ustaz? Istilah yang paling tepat rahimahullah. Abdullah Yasin rahimahullah. Rahimahullah maknanya doa. Semoga Allah cucuri rahmat ke atasnya. Atau Allah yarham. Semoga Allah beri rahmat ke atasnya. Bukan almarhum. Itu sebabnya untuk para sahabat, terutama Khulafaur Rasyidin, dipanggil dengan radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu maknanya semoga Allah reda ke atas mereka. Atau yang bukan sahabat selalu diartikan seperti umpamanya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal dipanggil Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, semoga Allah cucuri rahmat ke atas mereka, bukan almarhum. Untuk makluman kita, almarhum itu seolah-olah confirm dia telah mendapat rahmat Allah. Oleh sebab itu kembali kepada pertanyaan, Assalamualaikum sahabat syurgaku. Dia tergantung. Bila niat kita mengandung makna doa, no problem. Mudah-mudahan kita sama-sama masuk syurga. Tapi memastikan sahabat kita itu confirm masuk syurga, itu yang tak boleh. Mudah-mudahan penjelasan ini ada manfaatnya. Yang terakhir, Pak Ustaz, kata seorang ibu, berdosakah saya bila saya kecil hati terhadap anak perempuan saya? Walaupun rumahnya dekat dengan rumah saya, tidak datang sebulan 2 kali pun susah. Dan tak pernah tidur rumah saya dengan alasan kononnya rumah saya sempit, sedangkan dia punya 5 orang anak. Tapi terhadap rumah mak mertuanya, dia bukan saja selalu datang, malah sanggup tidur di rumah mak mertuanya, walaupun dia tidur di ruang tetamu. Rasa saya kecil hati, Pak Ustaz. Pertanyaannya, berdosa tak saya kecil hati? Tidak berdosa. Yang berdosa itu anak. Sebab anak tidak sensitif terhadap perasaan ibu. Allah Subhanahu wa taala menyuruh setiap insan dalam Al-Quranul Karim, setelah menyuruh anta'budu, hendaklah kamu beribadat hanya kepada Allah, jangan sekutukan dia. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah telah wajibkan ke atas kamu supaya beribadat hanya kepadanya. Wabil walidaini ihsana. Dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Senantiasa Allah gandingkan ibadat pada Allah dengan ihsan pada mak bapa.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, "Ridallahi ala ridal walidain wa sakhatullahi ala sakhatil walidain." Rida Allah padamu sangat tergantung sampai di mana rida ibu bapakmu kepadamu, dan murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu terhadapmu. Ayat Quran dan hadis ini memberi isyarat manusia yang perlu kita berbuat ihsan adalah ibu bapa. Semua kita tahu bahwa kewajiban kita dicipta oleh Allah, tugas kita, tujuan kita dicipta adalah untuk beribadat pada Allah. Yes, itu mesti nomor satu. Nah, setelah itu, mengapa digandingkan dengan hendaklah berbuat ihsan pada ibu bapa? Menunjukkan dalam kaedah ilmu tafsir. Bagus juga kita tahu. Bila suatu arahan itu mengiringi arahan penting, maka arahan yang mengiringinya juga turut penting. Aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat, keluarkan zakat. Salat penting. Menjalin hubungan baik kita dengan Allah. Zakat pula menjalin hubungan baik kita dengan sama insan. Tak cukup orang hanya banyak beribadat pada Allah tapi tidak berbaik-baik dengan sesama manusia. Itu maksudnya. Oleh sebab itu bila Allah Subhanahu Wa Taala gandingkan beribadatlah hanya kepada Allah dan kepada kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Beribadat pada Allah adalah perintah yang paling penting. Menyusul setelah itu ihsan pada ibu bapa. Maknanya berbuat baik pada ibu bapa adalah sangat penting. Itu satu. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uff wala tanharhuma." Jangan kamu katakan terhadap ibu bapakmu. Jangan kamu hardik. Jangan kamu sakiti hati mereka. Hadirin dan hadirat dalam ilmu tafsir, mengambil kesimpulan hukum ada dua cara, ada mantuk dan ada mafhum. Allah Subhanahu Wa Taala melarang berzina bukan dalam bentuk jangan kamu berzina, bukan. La taqrabuz zina, jangan kamu hampiri zina. Apa dia menghampiri zina? Dating, khalwat, mendedahkan aurat, semuanya itu mendekati zina. Jadi apa maksudnya Pak Ustaz? Nah, mafhumnya kalaulah dating, khalwat, berdua-duaan, laki-laki wanita yang bukan mahram mendedahkan aurat, itu saja dosa, apakah tak lagi sampai berzina, lagilah besar dosanya. Itu sebabnya Allah tidak menyebut, jangan kamu pukul ibu bapakmu. Tak. Jangan kamu hardik ibu bapakmu. Wala taqul lahuma uff, jangan katakan uff. Kita artikan jangan katakan Sebenarnya uff ini dalam tafsir, bila ada debu di atas handphone, ada debu. Betul tak? Kita membuangnya kadang-kadang dengan hanya meniup. Uff, uff, uff. Debu pun terbang. Maknanya sekecil itu dengan tiupan saja debu boleh terbang. Sehingga kata ulama tafsir, kalau ada istilah lain yang lebih kecil dari uff, niscaya Allah akan gunakan larangan itu dengan yang lebih kecil dari uff. Maknanya
Kalau sekecil itu pun tak boleh kita sakiti hati mak bapa, lebih-lebih lagi lah sampai menyinggung perasaannya. Oleh sebab itu, kecil hati mak tadi wajar-wajar saja. Tidak berdosa. Yang berdosa itu anak. Yang tidak peka, yang tidak sensitif terhadap perasaan ibu bapa. Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah dari ibu bapa saya yang mesti saya berbuat baik?" Nabi jawab, "Ummak, your mother." Summa man? Kemudian siapa lagi? "Ya Rasulullah, ummak, your mother." Sampai kali ketiga, "Your mother, ummak." Berbuat baiklah kepada ibumu. Yang keempat baru Nabi, "Abak, your father." Bukan maksud tidak membeza-beza, tapi itu memberi isyarat. Hati ibu perlu anak-anak jaga. Ustaz sengaja jawab ini secara umum. Tidak langsung Ustaz jawab pertanyaan jemaah tadi secara perorangan supaya dapat dimanfaatkan oleh kita semua. Oleh sebab itu, sebelum meninggal dunia, pastikan kita mendapat reda dari ibu bapa. Minta maaf senantiasa. Jangan sampai menyinggung perasaan mereka. Ustaz kira cukup